Lub no yog peb tuaj ua plig rau peb ib tug hlob na, tuaj ua plig nyob puag pem Noom Paj yom. Cov no yog tus niam plig los yog tus txiv plig nyob tom hauv plig ntawm qhov rooj tag na. Kuj yog tias peb tus hlob ces nws laus laus lawm rov qab hu ib zaug plig rau nws no na. Hnub no peb tuaj koom nrog lawv koom no na. Nrog caum daim video no mus seb nws yuav lom zem li cas na. Ntawm no yog peb tab tom yuav rau su noj na, ntawm no yog peb tab tom rau mov, tab tom daus zaub yuav nqa zaub coj mus hais rau cov pem, rau pem cov tais na. Peb lub rooj rau mov yog nyob rau pem no na, rau ib co nraum zoov ho ib co hauv tsev. Peb tseem npaj rau mov mus na yom. Hnub no kuj yog tias neeg kuj coob kawg nkaus. Hnub no neeg kuj coob sib pab tu hauj lwm kuj tag sai kawg na. Yus muaj kwv muaj tij lawm ces muaj ib pluag noj pluag haus los muaj neeg coob coob no tuaj koom yus ces hnov tau tias hnov hnub tsis ntev li na, tos nco xwb twb tsaus ntuj lawm yom. Ntawm no yog thaum uas peb tab tom sawv daws yuav los noj mov na. Neeg tab tom sib tw los zaum ntawm cov rooj na. Tseem tab tom npaj yuav los zaum noj mov na. Peb mus thaij sab hauv tsev seb zoo li cas yom. Cov laus nyob hauv tsev tas lawm na. Ntawm no yog cov laus nyob hauv tsev na. Peb ua plig rau peb tus hlob Txhuam Dawb na, tus no yom, tus uas peb ua plig rau na. Tsum no yog tsum nyob nraum zoov yom. Tsum no yog poj niam na. Cov nyob tsev yog cov txiv neej. Cov laus nyob rau sab hauv tsev, cov poj niam nyob rau sab nraum zoov. Tab tom noj mov na, hnub no lom zem heev na. Thaum no yog thaum uas peb noj mov twb ib nrab twb tsau lawm na. Neeg kuj tuaj coob kawg na nyob rau hnub no. Ntawm no yog puag pem lub zos Noom Paj na. Puag pem lub zos Noom Paj. Peb tuaj ua plig rau peb tus hlob na. Sawv daws noj qab nyob zoo hauv kuv nawb yom, cov kwv tij nyob no. Toj pais ntawm no yog peb los mus tsev na, peb los txog nrab kev, peb los tsheb xij na yom, kev pem phem tas zog, ib co tsheb tseem daig nram no na, ib co tsheb tseem daig rau nram no na, ib co tsheb tseem daig rau nram no na. Tsheb daig rau nram no ces ntshe peb yuav laib me nyaj ko taw mus tsev na. Peb los mus tsev na, peb tuaj koom hlob plig tas ces peb los mus tsev na. Ob lub tsheb Vigo tuaj daig rau nram no ces thau tsis laib lawm ces ntshe peb yuav tau nyaj ko taw mus tsev xwb na. Lub tsheb Vigo daig ntawm no na, seb seb yuav zoo cas na, saib sab tom no seb zoo cas. Ub, daig tob tiag, ploj ntais lub log. Lawv ces yeej yog kam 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 daig ploj tob tiag li. No ces peb los pais peb tsev na, peb yuav pais tsev na. Los pom lub tsheb daig no ces peb mus tsev na.